Tuni hin go nasatah in ahung ju lha tan, Diphu Thadou Veng mun a. Hiche lai Diphu TBA head office ahin. Phat sot tah go ju dinga ana kingah jing chu tuni hin ahung ju lhan. Go tui ahung ju lhah toh lhon ahin, kagel khat, kalunggel khat ahung kilang in. Hiche chu ipi ham iti le, Pathen mi ngailutna le mimin Pathen angailut dan, akikhet dan hi ichan ham a difference sei ding hihen lang le, mihem hon Pathen ingailut nau le Pathen in mihem angailutna alet joh dan, atam joh dan, akikhetna chu example a kaga sei nom chu hile, go ju pet ahi toh lhon in, Pathen ingailut nau, Pathen na dinga ipanlah nau hi, go aju pet na ikhut uva go tui, ahilou le go mal lha jah, ikhut uva idodoh jat u hi, mimin Pathen ingailut nau, Pathen na dinga ipanlah nau ahin, hijat bou ahin. Ahinla eihon ituh khah jou lou ve, hiche lei chunga, hiche lai area sunga go mal tola chu jat u Pathen in mihem angailutna toh tekah theina ji. Hijeh in mihem in Pathen angailutna le Pathen in mihem angailutna akikhet dan dan, Pathen mi ngailutna atam dan le Pathen mi ngailutna alet dan dan hi sei jou lou, sim jou lou ahinla mihem in Pathen a dinga pan ilahna hi ikhut phanga go mal chu jat hi abou sim jou kham bep ma hin. Amavang ikhut phanga chu jou lou, hiche go ju pet na go mal ijat hung lha am vana kona tol chu ho jouse khu Pathen mi ngailutna tobang ahi ji. Hijeh hin Pathen a dinga pan ilah teng leu hin aphatai, ahilou le kalolhing tai ti hi mihem in akisei nom ahinla Pathen in eingailut dan u hi go mal tola chu ho, sim jou lou chu ho tobang ahi ti hi ihet them jing laise hin Pathen a dinga pehna lam ahin, tohna lam ahin, kalson ijakai ja hin kisitna hinkho kimangin, hijeh hin Pathen na hi akitoh nom be, akitoh nom e, sah jou lou bat lentah inei nau chu chu muchetna dinga tuni go ju ni ahi toh lhon a tekahna kahin vetsah ahi je, kakipah e.